Hello, ringphāli khalei. Aja va ini khani thuklāk kahai khararchan akha sāsei, kala nala mathālāk eina, ningsanglāk eina machuk yanglu. Ithum, na, i, shimshongwui eina Bangalore li, Delhi li, Mumbai li, kashikhawui vang ot vāsālaga, shimli hanunglaga, ringphālāk eina settle ungsāra kaji hi machuksera. Kala phāya, kha hili aja ini khanina machukki kaji maram saklāk kahai akha leidalei. Hiva khikhala jilaga, ithumwui kuingatokli temporary mindset da ngavai. Kala temporary mindset hina ithumli, nali, ili kachungkha growth sāki kajili hapkhanodalei. Ila ajakum kashuirak eina phaningkakhui akha samphanga chiva, i Bangalore li pamda zingkum chakyang kajiva maga kaisā yang, 20 years in Bangalore. Ringphānāya, iwui mirin tangkhaiva Bangalore li pamhaira. Kala marakhali ngasotnaobingli khararchan sā atam tharanli, khararnaobingli khararchan sā atam tharanli, na chili karankha pamra khala thangkha mathangkhava shimli hanungphalungki kaji kho kaji hi ithum khararchan sāngarokchinga, sāchingdalei. Manguilākmana. Kha hili ini khani kateokha thukmeida vāsei. Na, i ayarli pamda khalei hi thangkha hanungkhavaiwui vangna da zathaokida, ithumna pamda khalei apam chili ithum mamayāsanglala, growth maleilala, iwui shim or iwui da khikha rāngsangkahai maleilala, maningrākthui. Chiwui khikha makhaleiwui ningkharakla malei. Shimshong unglala ithum kachungkachāna khikha masākhuila ungpamhaowa yang. Chieina shimli ung chieina, shimli unglala zero eina unghaophoklui kaji hina ithumli kachungkha sāzatdalei, nalila ilila kachungkha sāzatdalei kho. O hili temporary mindset da hoi. Kashikhawui vang mang khaminao thāda vāpamkakhui laga hanunghaoki kaji. Na, i kharamli vākha, khaminao akha sāda vākazang atam tharanli, vākapam atam tharanli, mapu thāda mavāpammana. Ngarinlāk eina kashikhawui vang mang pamkakhuina da vāpamma. Zingkum maga Bangalore li pamhailaga aruila chikathāwui feeling khalei ngavai yang, iva hili kashikhawui vang mang tākapamna da kachiwui. Kha atam chi thaklāk eina zathaowa. Thākha ara hili ini khanina khi sāran kaji hi yangsei. Thaklāk eina ini khaniwui mindset hi shift sāphalungra. Temporary mindset eina khuishok haiphunglaga permanent mindset kazang hi ini khaniwui ot ngaranna. Aja chungkhameina ayar ngaleili pamdalei. Ithumna kashā thākha na, nala ila marakhali khararchan kasā atam tharanli, ramwui church li, ara choir seat li, yaron ngalāla maleiluimada khararnaobingna, khararnaosan, preikhararnaona pamdalei kajila shāya, katheila theikhuiya. Ara ina hāngkhangai hili misinterpret sāpai kho, kha misinterpret masāmialu da pongaida khaleina yang nalila. Permanent mindset. Na, ina ayarli pamda khalei, ina Bangalore li pamda khalei, nana ayarli pamda khalei hi Varivarāwui khangarān akhawui alungli kapamna kaji hi first mayāra phasei ini khani yang. Da Varivarāna chikāmida ini khanili chipamda leiakha, apam chili ini khaniwui sāran kasā, Varivarana ili hili chikāmida lei jiakha, ila iwui sāran chi sāki, 100% misanglaga kasā. The 100% chi kachina rārakhala jiakhava, permanent mindset chi maleiakha 100% mamisangpaimana. For example sāda, Varivarana ili hili chipamhaoki kaji sāsākha, cho i mayāya, i hili sāuki da Josephna, Bible wui Joseph china vākapam thāda. Yang, chiwui permanent mindset eina vāpamakha ithum otshokmeikharki kajina, nala ila otshokmeikharki kajina. Ina iwui khangazan akha hāngphungga. Zingkum maga Bangalore li pamhailaga temporary mindset eina pamhaokida Kannada tui aruina tangda masātheimana. Arui ina kasainao digest sālaga phaningkakhui atam tharanli, ithumwui apamli yurchat katei rākapambing hi, yang, Tangkhul tui rāmatuiwo. Zingkum akha khaniwui alungli Tangkhul tui rāmatuiwo. Aja ithumna complain sālei ko. Ithumwui business lapai, ithumwui thāda verticals kachungkhali Meitei Mayang da ithumna shichinda yang. Athumna khuithuiserhaowa, khuithuiserhaowa da ithumna complain sāya. Chi khina rāmarao. Athumva permanent mindset eina athumli chikākhami favor sālei jiakhava, iwui mirin semkhuiki da rākapam sāthuihaokida 100% mi kasangwui vang eina sākashokna. Ithum Tangkhulnao thingthing ayarli pamda khalei hi, tekmateilāk eina ot sāzatda khalei, career sāzatda khalei, business sāzatda khalei mi machukmadei. Chi khiwui eina rāmarao. Temporary mindset eina rāda khaleina yang. Chieina temporary mindset hi khuishokhailaga permanent mindset khuikasang atam chitharanli, it doesn't mean that you're forgetting your root. Nawui, iwui root malaihaosa kaji maningmana yang. Kha Tangkhulnao akha sāda, Varivarana somikahai miyur akha sāda, i shimshong pamlala, ayar ngaleili zatlala, iva hithāda flourish sāpai ko. Varivarana ngachonmihaokida, kala hotkhanā leihaokida, iwui values, iwui culture, iwui identity chi ili ngasoda zat ko, iva phungzatda kaji chi, chi sāchitheiakhava, yang, that is how we grow. I hi phaningkhuilaga nali share sāngainaokida atam zangdala share sāda khalei sāna. Aja eina haophoklaga ithumwui mirinli phara kapam thāda mazatsa. Ya, ayarli ithumna vālaga, ayar ngaleili ithum arui ini khanila pamzatda khalei hithāda chiwui mindset eina, phara shim pharawui mindset eina, mirinlila pharawui mindset eina zatchonnaiakha chotching phare. Ina hāngkhangainava, cho, ini khaniwui sāran chi sāhaosa. Ini khanina pamda khalei apam hili, nana pamda khalei apam hili permanent mindset eina, yang, Varivarana chikāmiakha permanent mindset eina ot sālaga Varivarawui tekhamatei chila theiranu, kala chiwui thili shimshongwui mibingwui vangla mataimeikhada ini khaniwui through eina sokhami samkaphang atam chila khuirāranu, kala chithāda sāhaowa da ini khani shimshong malaikahai maningmako, shimshongla sākapai chi sākashap hi sāsa kaji hi share sāngainaokida rāsāda khaleina yang, nathum yangda khalei nathumbingla mathālāk eina machuk ngasakngaiya hiwui maramli. Kala chiwui athishurda nana kathāda phaningkhala kaji chila comment rāsāmilu kaji hi nali kapo kasāna yang. Samphangnaosa.